Despiertas con el sabor salado del mar que se colaba lentamente por tu garganta reseca, mientras los primeros rayos mortecinos del sol apenas lograban atravesar la neblina fría que envolvía el puerto. El aire húmedo se mezclaba con el aroma inconfundible de algas podridas y pescado rancio, una fragancia que parecía adherirse a todo y a todos los que habitaban esta costa. Bajo tus pies, las tablas gastadas crujían con un ritmo cansado, empeñadas en recordar cada paso que diste ahí antes, un susurro de fatiga y tiempo que jamás se detenía. Te vestiste con la ropa áspera y húmeda que nunca terminaba por secarse, sintiendo cómo el salitre picaba tu piel, una sensación irritante y constante, como si el mar quisiera marcarte con su propia identidad. Aliviaste el peso de tus hombros con un lento y profundo suspiro, justo cuando una bocanada de viento trajo ese particular olor, a tormenta que erizaba la piel y aceleraba el pulso. Por un instante, la serenidad monótona de las olas se quebró, pero el ritmo cansino volvió, como una sinfonía antigua que no permitía otro destino que la espera. El bote, que se mecía suavemente contra el muelle, parecía pesar siglos, y cada vaivén era un recordatorio tenue de la eternidad de este esfuerzo. Caminaste en dirección a él, notando cómo el frío calaba hasta los huesos, mientras la humedad en tus vestiduras mantenía un diálogo silencioso con la piel que se resistía a olvidar la batalla diaria. La realidad mordaz de la vida aquí no perdonaba. En otro tiempo, quizás te hubieras desesperado por un celular sin batería, un mensaje sin respuesta o una señal perdida. Pero aquí, cualquier falla, por mínima que fuera al soltar la red o remar con torpeza, se convertía en un juego macabro de vida o muerte. Esta era tu verdad, una danza lenta y agotadora con lo imprevisible. La rutina se desplomaba sobre ti, pesada y persistente. Una vez más, preparaste las redes, comprobando inútilmente cada nudo, cada hilo, cada parte húmeda que parecía oponer resistencia a tus dedos entumecidos. Lo hiciste una y otra vez, quizás más por inercia que por convicción, mientras el sol desvanecía poco a poco la neblina y dibujaba un leve resplandor sobre el horizonte. Un silencio nuevo surgió, tan sutil como inquietante. Las olas, antes monotonales, desaparecieron de repente. El motor lejano, demasiado distante para pertenecer a aquel amanecer rutinario, se escuchó vagar en la bruma, sembrando una sombra en tu mente ya pesada. Tus sentidos se agudizaron bajo la piel curtida. Cada fibra esperaba, contenida, un cambio. No sabías qué, ni cuándo ni cómo, pero la costa parecía estar respirando diferente. La calma tensa se cerró a tu alrededor, empujándote a prepararte para lo que no querías, pero sabías que llegaría. Oye, antes de que Morfeo te atrape del todo, revisa rapidito si sigues suscrito. Para algunos el botón desapareció, y no quiero que te pierdas las próximas historias para dormir. Deja un me gusta suave como una almohada. Cuéntame en los comentarios, ¿desde dónde nos escuchas y qué hora es allá? Tu interacción mantiene vivo este rincón de calma. Gracias por ser parte. El vaivén del bote contra el muelle se volvió un compás tan predecible que parecía medir el tiempo de un universo en espera. A cada inhalación sentiste cómo la humedad impregnaba tus pulmones, una mezcla salina y fría que parecía envolver todo tu ser en una piel invisible. La neblina comenzaba a disiparse apenas, pero el sol, aún tímido,
apenas pintaba de tonos grises y azules la superficie del mar, y el cielo dándote una sensación de aislamiento eterna. Tus dedos rígidos y torpes fingían familiaridad mientras repasabas una vez más la textura de las redes. Notaste los hilos pulidos y ásperos, como si cada nudo recordara incontables jornadas de lucha y paciencia. Cerraste los ojos por un instante breve, dejándote llevar por el susurro del viento que rozaba la piel, un roce leve que transportaba recuerdos antiguos y un ápice de incertidumbre. Sin embargo, antes de que pudieras sumergirte de lleno en siquiera un pensamiento, el sonido distorsionado del motor comenzó a hacerse más claro, un ruido distante que parecía rasgar la quietud con su amenaza persistente. Sin apurarte, avanzaste hacia el punto donde la madera se encontraba más gastada, escuchando el crujir ahosado y seco bajo tus botas. El aire estaba impregnado de una tensión casi tangible, como si todo a tu alrededor contuviera la respiración. El olor de mar rancio se entremezclaba ahora con un tinte metálico sutil, una señal imperceptible para el que no estuviera acostumbrado, pero inconfundible para ti. Esta mezcla de olores actuaba como marcador de algo fuera de lugar, un presagio silencioso que no dejaba espacio para la negación. Detuviste tus pasos un momento, dejando que el frío penetrara todavía más en tus huesos y que los recuerdos de las jornadas previas terminaran de aflorar. Recordaste la constancia de las mareas, la rutina inmutable que marcaba un ritmo monótono y agotador, y cómo cada día parecía desvanecerse en su propia repetición. Sin embargo, también reconociste la fragilidad de aquella estabilidad, esa incertidumbre que, como una sombra, acechaba detrás de cada respiro profundo. Había algo diferente en la atmósfera, una vibración sutil que hacía imposible la quietud completa. Volviste al bote decidido a preparar el equipo. Cada movimiento que hiciste fue lento, casi ceremonioso. Deslizaste la mano por la madera húmeda de la borda. Sentiste su rugosidad, la fría aspereza que te recordaba la conexión con un mundo ajeno a toda comodidad. El olor salado se intensificó a tu alrededor, mezclándose con el leve aroma a aceite viejo que emanaba del motor. Tus ojos escrutaron el horizonte mientras tu cuerpo pesado se esforzaba por cumplir con la rutina que dictaba sobrevivir un día más. Las redes, ya pesadas por la humedad acumulada, parecían resistirse cada vez más al manejo. Con paciencia inquebrantable examinaste cada nudo, retomando aquella danza repetitiva de deslizar los dedos, apretar, soltar y volver a apretar. El sol ya empezaba a perfilar con más intensidad su forma en el cielo, pero el frío persistía, como si se aferrara a tu piel para no dejar atrás el recuerdo de la noche. Ese contraste de temperaturas, húmedo y cortante, se colaba en cada poro y te acompañaba en silencio. Cada vez que el motor lejano rugía, parecía recordarte la amenaza que se aproximaba, y tu cuerpo respondía con una tensión contenida, apenas visible en un leve encogimiento de hombros o el apretón casi inconsciente de la mandíbula. La costa parecía respirar contigo, como un organismo vivo hecho de piedra, agua y viento, alertando con cada cambio imperceptible. Tus ojos buscaron sin descanso en la bruma, el horizonte, los reflejos cambiantes en el agua, en espera de alguna señal más concreta. En ese instante el silencio cambió de forma. En lugar de ser una ausencia, se convirtió en una presencia densa, pesada. Cada pequeño ruido,
una rama que crujía, un ave que rompía el aire con un canto solitario, se amplificaba en la quietud absoluta. Esta atmósfera te envolvía, casi te presionaba la piel y el alma, recordándote la fragilidad de tu situación y la vastedad de la incertidumbre que acechaba bajo esa calma aparente. Con lentitud decidiste avanzar hacia la balsa, iniciando el paseo con pasos medidos y cuidadosos que contrastaban con el ritmo irregular de tus pensamientos. Cada roce de las tablas con tus botas producía un pequeño estallido de sonido seco que reverberaba en el silencio. La humedad se mezclaba con el salitre y el sudor frío que recorría tu frente, creando una amalgama difícil de entender, pero imposible de ignorar. Tus sentidos estaban en alerta, pero también cansados, atrapados en una rutina que se extendía más allá del cuerpo a cada fibra de tu ser. Tu mirada se posó en las huellas que quedaron marcadas sobre las tablas, esas señales mudas de un paso seguido del otro, cada una contando una versión particular del mismo día. Volviste a revisitar mentalmente esos momentos previos, la preparación, la espera, la expectativa contenida. Todo parecía girar en un círculo perfecto sin salida, un círculo dibujado por la paciencia y la resistencia. La neblina alta se deslizaba lentamente por el puerto, envolviendo los detalles con un velo de misterio que se negaba a levantar. Entonces un nuevo sonido, más fuerte esta vez, atravesó la atmósfera densa y fue directo a ti. No era ni un rugido ni un estrépito, sino el zumbido sutil y vibrante de algo cercano, algo que no pertenecía a la calma habitual ni al ritmo cansado de la rutina. Un brillo difuso apareció en la distancia entre la bruma y el agua, un destello extraño e inesperado. Por un segundo, la sombra que te había acompañado se volvió más tangente, más real. El frío te apretó con fuerza, y sin darte cuenta, te detuviste con la mirada fija en ese punto donde el resplandor titilaba, dejando que tu cuerpo se anclara en la espera, en el trance lento que ya forma parte de tu existencia. El mundo a tu alrededor se quedó suspendido en ese pequeño hilo de luz, una promesa o una amenaza que no podías desentrañar todavía, pero que sabía muy bien cómo capturó tu atención. Y justo cuando parecía que el tiempo se estiraba hasta lo infinito, supiste, sin dudas, que algo estaba a punto de cambiar. El brillo que había esbozado una tenue línea sobre las aguas parecía oscilar ahora con un pulso propio, como si respirara bajo la neblina, que a duras penas se desgarraba ante el tímido sol. Te quedaste inmóvil un instante, sintiendo cómo el frío se infiltraba hasta el último hueco de tus huesos, mientras tus ojos, fijos en aquel destello, se esforzaban por distinguirlo más allá del misterio que la mañana envolvía. Respiraste hondo, el aire salino llenando tus pulmones con una mezcla áspera y densa, y te preguntaste por qué la rutina se había detenido en ese momento, como si el mundo hubiese decidido contener la respiración junto contigo. Tus dedos se aferraron al borde húmedo del bote mientras te inclinabas hacia adelante, dejando que el oleaje suave mecera tu peso, lento y pesado. Cada repetición del vaivén parecía sincronizarse con el latido sutil en tu sien, un ritmo dilatado y profundo que te arrastraba hacia el centro de aquel silencio cargado de presagios. El frescor se colaba entre las costuras de tu ropa,
ahora inútil escudo contra el aliento húmedo del mar y la bruma traicionera. Y sentiste un cosquilleo en la nuca, ese pequeño escalofrío que no era solo frío, sino atención pura fijada en la incertidumbre. Volviste a poner tus manos sobre las redes, buscando en sus entrelazados nudos un ancla. Una seguridad que se resistía a aparecer. Tus dedos seguían la ruta de cada hilo con devoción lenta, alargando cada movimiento como si, al detener el tiempo, pudieras posponer lo que tus sentidos intuían, pero aún no revelaban. La madera rugosa bajo tus manos parecía respirar también, y en el roce con aquel material experimentaste la densidad del pasado que se aferraba a ti, al dolor constante de la espera que nunca se disolvía. El olor a aceite mezclado con sal se enroscaba en tus fosas nasales, recordándote tu soledad en esta geografía inexorable. Levantaste la vista al horizonte, donde el sol ya trepaba con mayor insistencia, desdibujando las líneas que antes ocultaban el mar y el cielo en una amalgama de grises y azules mortecinos. La luz trazaba sombras alargadas sobre el muelle, tocando la madera con suavidad, como si intentara calmar la tensión que se anidaba en el ambiente. Pero había una ausencia, un vacío silencioso que rompía la monotonía acostumbrada. El motor lejano, la fuente vibrante del sonido extraño, por fin se acercaba, ahora más nítido y ominoso, rasgando la quietud con una insistencia que hacía temblar el aire. Con pasos conscientes y sin prisa, te separaste del bote y caminaste hacia la orilla, cada uno resonando con un crujido sordo que reverberaba en la quietud. El suelo absorbía el agua estancada entre las tablas, mientras tus botas sentían las irregularidades de la madera, una textura conocida que contrastaba con la novedad inquietante del entorno. Un aroma metálico persistente te acompañaba, como la promesa de un cambio que no sabías si deseabas enfrentar. La bruma, que comenzaba a ceder, mostraba parajes más nítidos, pero mantenía la magia del secreto, rodeando tu presencia con un velo que parecía hecho a medida para la incertidumbre. Cada sonido, por más pequeño que fuera, el crujido de las tablas, el roce del viento con las cuerdas, el lejano llamado de una gaviota, se amplificaba en la atmósfera pesada, instalando una tensión vibrante que te envolvía con la calma amenazante de una tormenta que no termina de romperse. Te detuviste un momento, dejando que esta sensación te penetrara como un halo invisible que marcaba todo lo que estaba por venir. Tus sentidos, ahora en alerta máxima, escudriñaban cada sombra, cada parpadeo del entorno. El destello que antes parecía lejano se materializó en un pequeño punto lumínico que se movía a contraluz entre el agua y la niebla. Tenía una cadencia extraña, un ritmo que parecía desafiar al tiempo mismo. Sentiste el frío apoderarse de nuevo de tus extremidades, y sin moverte, dejaste que tu cuerpo respondiera con una quietud calculada, ese silencio tenso que solo se adopta cuando estás a punto de presenciar algo que no puedes controlar. Regresaste lentamente al bote, cada paso medido con precisión para no romper esa frágil coreografía que la mañana imponía. Deslizaste las manos por las varas humedecidas, percibiendo la aspereza del barniz gastado y el leve vibrar del motor que aún jadeaba a tu lado. La tensión suspendida parecía acumularse en las redes que reposaban inertes, entretejidas con la historia de tus días aquí.
Un capítulo más en la lucha callada contra un destino incierto. El viento cambió de dirección, trayendo un aroma distinto, un matiz de tierra húmeda mezclada con la sal del mar, una señal sutil que despertaba en ti recuerdos difusos pero íntimamente conocidos. La luz ya era plena, pero no calentaba como antes. Era un calambre frío en la piel, como un roce que no termina, una promesa entrecortante y delicada. Tu pecho se expandió con un suspiro pausado, el único movimiento en la vasta escena que parecía haberse congelado. Un sonido lejano pero claro cortó la quietud. No era el motor ni el rumor común. Era un golpe seco, metálico, percibido a través del silencio. Un tañido breve que se colaba entre los murmullos del viento y las olas. Algo se movía más allá del horizonte visible. Una distancia apenas alcanzable que se extendía en el borde de la percepción. Tu mirada siguió aquel origen invisible, transformando la incertidumbre en una atención dirigida y creciente. Y entonces, en el instante exacto en que el brillo titilaba una vez más, un estallido sutil de luz atravesó la bruma. Primero como un relámpago tenue y luego como una apertura breve en la oscuridad circundante. Tu cuerpo se tensó. El aire a tu alrededor parecía vibrar con una energía contenida que buscaba liberarse, y aunque sabías que nada parecía listo todavía para revelarse, entendiste que el equilibrio había sido roto definitivamente. El mundo entero pareció suspenderse, como un aliento preso en tu garganta. La pregunta sin respuesta colgaba en el aire frío y húmedo. ¿Qué había dejado ese destello? ¿Qué promesa o amenaza escondida entre la neblina y el vaivén interminable del mar? Y antes de que pudieras mover un solo músculo, un nuevo sonido brotó del silencio, más cercano, potente y oscuro, resonando en el fondo del alma, anunciando que la espera ya había terminado, y que fuera cual fuese ese futuro, estaba a punto de alcanzarte. El brillo distante continuó danzando entre la neblina que se desvanecía lentamente, como un latido pálido que se resistía a extinguirse. Te mantuviste inmóvil, la quietud de tu cuerpo contrastando con la tormenta silenciosa que parecía crecer en tus sentidos. El aire húmedo calaba tus pulmones, mezclando sal, y una humedad persistente que se adhería a la piel como un tenue velo de desasosiego. Sentiste como el frío se entrelazaba con un cosquilleo nervioso, un estremecimiento contenido que recorría desde la nuca hasta los dedos entumecidos de tus manos. Cada vez que el bote oscilaba con lentitud, la madera bajo tus pies emitía un crujido arrastrado, una melodía gastada que narraba la memoria de jornadas interminables en las que la paciencia había sido tu única aliada. Extendiste las manos hacia las redes, como buscando una certeza tangible, una superficie segura donde anclar tus pensamientos dispersos. Tus dedos recorrieron los nudos casi con devoción, deteniéndose en cada punto donde la humedad parecía amasar pequeñas arrugas en el tejido áspero. La textura rugosa se sentía familiar, casi como la piel cansada tras una noche sin descanso. Mirabas hacia el horizonte, donde el mar y el cielo parecían confundirse en una danza de grises descascarados por el sol creciente. Cada movimiento del agua devolvía una nota en el silencio metálico que ahora dominaba el puerto. Un tiempo detenido apenas por ese zumbido lejano y ese destello inquietante. Abriste los ojos un poco más, obligándote a una atención contenida
a un escrutinio paciente. El olor a aceite viejo y salitre se mezclaba con un nuevo aroma, más profundo, como un leve hálito de tierra mojada, arrastrado por un viento decidido. Esa mezcla resultaba extraña, intrigante, como un presagio nacido de la naturaleza. Retrocediste un paso, dejando que el frío calara lentamente bajo tus botas. Cada pequeña grieta en las tablas entregaba una textura distinta, una historia diminuta y olvidada. Los dedos aferraron el borde del bote, encontrando la madera helada, pulida y quebradiza, un testigo fiel de cada día que luchabas contra la incertidumbre. Sentiste el vaho de tu aliento condensarse en el aire gris, y un leve temblor recorrió tus brazos al envolverlos en esa bruma. Respiraste con calma, buscando amoldarte a la tensión creciente que se alojaba en cada rincón del puerto. Con una lentitud casi ceremonial, comenzaste a preparar las redes para zarpar. Los movimientos fueron medidos, cada acción una repetición ritual que parecía suspender el tiempo. La humedad impregnaba la tela vieja, haciendo que el peso se anunciara antes de siquiera levantarla. Tus dedos, rígidos por el frío y la fatiga, maniobraban casi sin prisa, tanteando cada nudo, comprobando la resistencia del hilo que se sumergiría en aquel mar inclemente. Cada roce despertaba un recuerdo difuso del desgaste y la espera, como si aquella red acumulase no solo pesca, sino historias de vida y miedo a partes iguales. A lo lejos, el motor se volvió más presente, su sonido grave extendiéndose lentamente sobre él. Agua y la madera. No era un rugido, sino un zumbido ominoso que parecía vibrar en sintonía con el latido contenido de la mañana. Tu cuerpo respondió con una tensión sutil, esa rigidez callada que solo aparece cuando el peligro se resiste a mostrarse completamente. El aire se espesa, casi se vuelve un manto pesado que oprime el pecho y estira los músculos del cuello. Cerraste los ojos apenas un instante, dejando que un suspiro se escapara sin prisa. Cerraste los ojos apenas un instante, dejando que un suspiro se escapara sin prisa, dejando que un suspiro se escapara sin prisa, como si quisieras exhalar también toda la incertidumbre que colmaba el ambiente. Abriendo la mirada, fijaste de nuevo tu atención, eco breve, un pulso sonoro que se extendía y se extinguía entre el susurro del viento y el murmullo apagado del mar. Olfateaste el aire con más detalle. Ese aroma metálico, mezclado con humedad y sal, parecía crecer, prendiendo en tu memoria destellos de algo no vivido pero temido. El sol comenzó a filtrarse con más decisión, trazando luces y sombras largas en la superficie del agua y del puerto. Con una lentitud casi afectuosa, la claridad apenas empezaba a dispersar la neblina, enseñándote fragmentos del paisaje cubiertos hasta entonces por la penumbra grisácea. La atmósfera se sentía más densa a pesar de la creciente luz, como si cada rayo encontrara resistencia en el aire. Sentiste un escalofrío acariciar tu espalda, su tacto a medio camino entre la promesa y el aviso. Volviste la mirada hacia el bote, que permanecía quieto, reposando bajo el vaivén moroso de las olas. El rumor del motor parecía acercarse en silencio, invisiblemente vibrante, como si el mundo se preparara para un momento que quedaba justo fuera del alcance de la percepción. Tus manos siguieron la piel dura y familiar del timón, mientras la brisa húmeda agitaba los mechones de cabello pegajosos de sal y sudor.
El aroma de aceite y mar seguía dominando el espacio, pero aquel toque metálico persistía, un recordatorio tenue y persistente del cambio inminente. Un golpe seco, metálico y breve, resonó al fondo, desplazándose con una fuerza contenida, hasta posarse en el eco del muelle. Tu pecho se apretó en un latido inesperado, el sonido atravesando el silencio como un hilo cortante. La línea de luz titiló una vez más, esta vez con una intensidad inusitada, liberando un pequeñísimo destello que se expandió como una señal al cielo gris. El tiempo pareció alargarse, cada segundo extendiéndose, hasta volverse casi tangible en la mezcla salina del aire. Y tú, con la piel erizada y el cuerpo tenso, supiste, sin necesidad de palabras ni certezas, que esa luz no solo era un faro, sino una puerta que se abría lentamente y sin retorno, invitándote a cruzar hacia algo que encontrarías justo al borde de la neblina y de la memoria. Tus ojos permanecieron fijos en aquel resplandor, y mientras la humedad te envolvía como un manto antiguo, sentiste que la quietud se quebraba, y con ella la espera terminaba. El brillo titilante al borde del horizonte parecía palpitar con un pulso propio, una vibración casi imperceptible que se alojaba en el aire frío y húmedo, como un secreto que se negaba a revelarse. Te mantuviste quieto, dejando que el vaivén lento del bote se fundiera con los latidos pausados de tu pecho. El murmullo, apagado de las olas rozando contra la madera, era un susurro constante, una canción melancólica que se entrelazaba con la densa niebla que aún abrazaba el puerto. El olor salino se espesaba, mezclado con ese aroma metálico que se colaba como un aliento inquietante, haciéndote consciente del peso inevitable de lo que se aproximaba. Tus dedos buscaron de nuevo la áspera superficie de las redes, recorriendo cada nudo con detenimiento, como si en esa repetición pudiera hallar una pausa en la urgencia latente. La humedad empapaba las fibras, haciendo que el tacto se volviera pesado, melancólico, y cada roce se prolongaba en el tiempo, alargando una espera que parecía no tener fin. Cerraste los ojos por un instante, dejando que el roce del viento frío acariciara tu rostro, mientras un escalofrío recorría la línea de tu nuca, una mezcla indescifrable de temor y anticipación que clavaba su filo en cada poro de tu piel. Al abrirlos, la luz se había expandido ligeramente, desdibujando aún más las formas, pero el brillo seguía ahí, oscilando entre la neblina, como si marcara el camino a un destino que tu mente todavía no quería aceptar. Cada sonido se agudizaba, el suspiro del agua, el crujir sordo de la madera bajo tus botas, y aquel murmullo distante que parecía provenir de otro tiempo, de un lugar donde las reglas se desvanecen. Respiraste hondo, atrapando el aire salado y frío, dejando que llenara tus pulmones con su densidad áspera, mientras el mundo a tu alrededor se estiraba en una calma inquieta. Lentamente te levantaste y diste un paso sobre las tablas gastadas, sintiendo bajo tus pies el frío que se colaba hasta la raíz de tus huesos. Cada movimiento resultaba medido, casi ceremonioso, una coreografía que desafiaba al desgaste de la rutina y al latido oscuro que retenía tu cuerpo. La madera crujió bajo tu peso con un sonido seco y prolongado, un eco que pareció tocar la quietud profunda del puerto y hace vibrar el aire con su resonancia sutil. A tu alrededor, la niebla se iba alzando, dejando atrás manchas borrosas
que apenas escondían la silueta de botes adormecidos y redes colgadas como fantasmas inmóviles. Avanzaste, con la vista fija en el brillo intermitente, que ahora parecía moverse lentamente entre las superficies del agua, como si jugara a esconderse en la frontera invisible que unía mar y cielo. La humedad en el aire se hacía casi tangible, un velo helado que se colaba entre las costuras de tus ropas, envolviendo tu cuerpo en una sensación de soportar el peso de todo lo no dicho. El aroma familiar a mar rancio se entrelazaba con un olor terroso y oxidado. Mezcla áspera y penetrante que se incrustaba en cada respiración. Era un mensaje silencioso, una señal que invitaba a estar alerta, sin poder predecir la forma del cambio. Rozó el borde del bote, encontrando apoyo en la madera humedecida, dura y rugosa. Podía sentir el frío transmitido por aquel contacto, como un recordatorio del tiempo detenido y de la resistencia incrustada en cada fibra de aquel ambiente olvidado. El motor, aún lejano, empezaba a surgir potente y delicado. Al final se volvió triste, emitió un zumbido grave que se coló en tus oídos con una persistencia profunda. Se hizo más presente, una amenaza fantasma que vibraba bajo la superficie del aire, acompañando el ritmo lento y aplastante de los minutos que se estiraban sin remedio. Inmovilizado por un instante, te permitiste cerrar los ojos para absorber la textura de aquel momento. La mezcla de olores, sonidos y temperaturas tejía una atmósfera casi palpable, un manto invisible que envolvía tu ser, anclándote al presente, mientras el tiempo parecía diluirse en el vaivén hasta entonces familiar. Contaste silenciosamente cada crujido de las tablas bajo tus botas, cada aleteo del viento que recorría el muelle. Aquella repetición monótona te sostenía, como un viejo mantra que protegía tu cordura en el filo de una incertidumbre creciente. Al volver a abrir los ojos, un destello más intenso cruzó la niebla, un pulso luminoso que se expandió con una rareza fascinante al borde del agua. La quietud se rompió ligeramente y tu cuerpo se tensó, una respuesta instintiva que paralizó tus músculos y agudizó cada uno de tus sentidos al máximo. Hubo un silencio profundo, una pausa absurda en la inmutable mecánica del puerto, cuando la luz pareció abrir una ventana efímera hacia algo desconocido, una puerta que se ofrecía entre la bruma para arrastrarte a un nuevo horizonte. Sin saberlo, diste un paso más hacia adelante, sintiendo que el suelo parecía remoto, como si atravesaras un espacio suspendido entre lo tangible y lo intangible. La atmósfera se hizo densa, cargada de presagios y promesas que no terminaban de definirse, y el pulso del brillo resonaba en ti como un latido ajeno. Tu mirada persistió en ese punto oscilante donde la luz y la sombra jugaban a confundirse, mientras el aire frío seguía enrollándose alrededor de tu cuerpo, engullendo cada aliento con su presencia helada y expectante. Un golpe metálico, seco y sutil, rompió la quietud a lo lejos, muy lejos, pero lo suficiente para sacudir el alma con su eco vibrante. La luz titiló una última vez antes de fundirse en la bruma, dejando tras de sí un silencio nuevo, más profundo y denso. Y en ese silencio, clavada en la piel, tu intuición supo que la resistencia había caído. La espera se había terminado, y el cambio, silencioso pero irremediable,
comenzaba a derribar lentamente todas las certezas que confiabas tener. Y justo en el instante en que la sombra se disolvía y la luz parecía extinguirse, el aire mismo pareció agitarse a tu espalda, como un susurro breve y urgente que anunciaba: lo que viene ya está aquí. El frío se clavaba en tus huesos al avanzar con dificultad. Cada paso sobre la madera húmeda emitía un crujido sordo, como un suspiro exhalado por el tiempo mismo. La bruma que envolvía el puerto parecía volverse más densa y palpar tu piel con sus dedos invisibles, mientras el brillo titilante seguía danzando en el horizonte, oscilando con un pulso irregular, casi tímido, pero imposible de ignorar. Tus ojos se fijaron en aquella luz tenue que parecía estar suspendida entre el agua y el cielo, atrapada en un limbo entre lo conocido y lo incierto. Sentiste el roce áspero de la madera contra tus manos, el tacto frío y firme que recordaba la resistencia de cada jornada atravesada en aquel lugar olvidado. La humedad, constante y pegajosa, se mezclaba con la sal en tu piel, dejando un legado de sensaciones que se negaba a desaparecer. Un leve escalofrío recorrió tu espalda, un estremecimiento que no era solo por el frío, sino por la expectación que crecía, lenta y calladamente, bajo la superficie de lo cotidiano. Tu cuerpo parecía hundirse en la realidad grave de ese instante, como si cada célula reconociera la fragilidad del equilibrio que mantenías contra la inminencia invisible. Los hilos de las redes que reposaban en el bote parecían susurrar historias de esperas eternas, de días que se deslizaban con lentitud infinita bajo la vigilancia muda del mar. Tus dedos rozaron una. Es más, aquella trama áspera, estirando el tiempo en un ritual silencioso que te aferraba a la rutina. El motor lejano ya no era un murmullo disperso, su zumbido se había vuelto constante, un latido ominoso que se extendía sobre las aguas, rompiendo la monotonía del aire. El olor metálico se intensificó, mezclándose con la esencia del mar rancio y el aceite viejo, un aroma tan familiar como inquietante, señalando que algo más profundo se gestaba en el ambiente. Respiraste hondo, dejando que el aire frío y salado llenara tus pulmones, una mezcla áspera y densa que parecía envolverte en un manto invisible de alerta. Con pasos lentos, calculados, avanzaste hacia la borda del bote, sintiendo bajo las plantas de tus pies la madera pulida y erosionada, desgastada por el paso del tiempo y tus propias vicisitudes. El vaivén suave, casi hipnótico, placaba momentáneamente la tensión que acumulabas, pero la corriente de tu mente se movía a contrapelo, explorando cada posible consecuencia en el silencio denso que envolvía la costa. Los dedos rozaron la cuerda una y otra vez. El recuento del movimiento se repetía, una danza tranquila y monótona que alargaba el presente y contenía la ansiedad que amenazaba con romperse. Cada nudo, cada hilo húmedo, parecía estar vivo, resistiéndose a ser manipulado, como si quisieran prolongar la espera, ese intervalo suspendido entre el recuerdo y la llegada inevitable. Cerraste los ojos por un instante, dejando que el viento rociara tu rostro con su aliento frío, mientras un cosquilleo subía desde la nuca hasta la punta de los dedos. A lo lejos, la línea luminosa parecía cambiar sutilmente, una fluidez imperceptible que marcaba un ritmo sin tiempo, una respiración débil de algo que emergía lentamente. El sol, tímido en su ascenso, comenzaba a disipar parte
de la niebla, dejando ver formas endurecidas por el desgaste. Botes amarrados, redes colgantes, la silueta del muelle alargándose en la distancia. La luz lazaba sombras largas y pálidas sobre la madera, creando manchas que parecían oscilar con el ritmo tenue del pulso de aquel brillo. Una brisa levantó un aroma terroso, húmedo, mezclado con el salitre y el aceite. Ese aroma era una firma, una señal tenue que tu cuerpo reconocía instintivamente. Te moviste lentamente hacia la orilla del muelle, con cada paso marcando un ritmo propio, firme, pero sin prisa. El suelo empapado permanece inmutable bajo tus botas. El crujido acompaña cada avance, una sinfonía mínima que resuena en la quietud moribunda. El silencio se volvió denso, casi palpable, un lienzo sobre el cual los sonidos aislados se dibujaban con precisión. El suspiro del agua, el pique metálico de una tabla que se movía, el leve aleteo de una gaviota solitaria. Todo era exceso y déficit a la vez, un equilibrio precario que hacía cada instante a la vez eterno y vulnerable. Tu cuerpo, sumido en esa coreografía lenta, aún sentía cómo la humedad se colaba entre la ropa y la piel. Como un espectro glacial, se negaba a abandonar su vigilia. El brillo, antes pequeño y distante, se convirtió súbitamente en una mancha difusa, una corriente de luz que se extendía sobre las olas y parecía pulsar en sincronía con tu propio latido. Fue entonces cuando escuchaste el golpe, metálico, seco y breve, resonando con fuerza a lo lejos, penetrando el aire como una nota discordante en la partitura estática que dominaba el puerto. El sonido te atravesó y paralizó, mientras una ola de tensión creciente se esparcía desde el vientre hasta la garganta. Te quedaste inmóvil, los ojos fijos en esa línea de luz que parecía abrir un camino entre la bruma. El sol se alzaba más alto, pero su calor todavía no llegaba hasta ti. La atmósfera era un abrazo frío y cortante, un augurio disfrazado de calma. El pulso del resplandor oscilaba en un latido difuso, y tu mente se aferraba a ese ritmo como si fuese el único ancla posible en medio del océano de incertidumbre. Sin advertirlo, diste un paso más hacia adelante, adentrándote en la niebla que aún se desafía lentamente. Cada paso te llevaba más cerca de lo desconocido, al borde de la frontera invisible, donde el tiempo parecía perder su significado. El aire se espesó, el frío mordió con más fuerza, y la sensación de un cambio cercano se volvió casi táctil, como un látigo suave que azotaba la piel. Y en ese instante, justo cuando el brillo titiló con una intensidad inesperada, un susurro atravesó el viento, un sonido entrecortado, grave y cercano, tan profundo que parecía tener voz propia. El muelle vibró con un estremecimiento apenas perceptible, y tú comprendiste que la espera había terminado. Algo despertaba bajo esa luz, una promesa silenciosa que susurraba. Aquello que se acercaba no era ya un rumor, sino la realidad misma, aguardando a emerger. El resplandor que había oscilado desde la línea del horizonte persistía, embebido en la bruma ahora más tenue, como un latido suave que se resistía a apagarse. Te mantuviste inmóvil sobre las tablas ásperas, sintiendo cómo el fresco húmedo se colaba sin piedad hasta la raíz de tus huesos, cada inhalación cargada con la densa mezcla salina y metálica que dominaba el aire. Allí, bajo la autoridad muda del puerto,
El mundo parecía sostenerse en una pausa profunda, como si la misma atmósfera se hubiera cargado de expectación. Tus dedos se aferraron al borde mojado del bote, hallando en la madera fría y hueca un ancla tangible para tu cuerpo agitado por la tensión creciente. Las redes, reposando pesadas, lanzaban sombras que jugaban en el tenue reflejo del agua. Cada hilo impregnado de sal y recuerdos en una trama que se repetía como un mantra. Las fibras ásperas rozaron tu piel en un roce prolongado, un gesto que ralentizaba el tiempo y prometía controlar, aunque fuera solo un momento, la marea invisible de la ansiedad. Giraste la mirada hacia el destello, que danzaba ligeramente, ahora más vivo, más cercano, como si respirara con el hálito de un ser silencioso oculto entre el agua y la niebla. El vaivén lento del bote se sincronizaba con ese pulso, tú y la luz en un diálogo silencioso y cargado de misterio. El murmullo de las olas se había apagado casi en su totalidad, dejando espacio para el eco sordo de cada crujido de la madera bajo tus botas, para el canto lejano de un ave solitaria que rasgaba el aire frío. Con pasos medidos, dosificaste cada movimiento, casi temiendo romper la cuerda tensa que sostenía el solitario instante. La humedad que se adhería a la piel era un recordatorio incesante de esa realidad inmediata e implacable. El sudor frío se mezclaba con el salitre y el aroma terroso de la madera mojada. Respiraste profundamente, dejando que el aire denso llenara los pulmones, deseando que esa oxigenación arrastrara de tu cuerpo la opresión silenciosa que comenzaba a anidar en el estómago. Tus ojos recorrieron atentamente el panorama que la niebla dejaba entrever a medida que el sol subía tímido. Las siluetas de embarcaciones amarradas parecía que se desvanecían una tras otra, como fantasmas detenidos en un tiempo sin fin. Cada margen, cada cuerda, cada piedra cargaba historia que parecía resonar en el instante, pero que ahora eran solo susurros frente a lo desconocido que te aguardaba. Sentías la tensión revolverse en tus músculos, una corriente constante que te mantenía a la espera, alerta, pese al cansancio que pesaba en cada articulación. Un aroma sutil, como de tierra húmeda, mezclada con el salitre y algo metálico más profundo, te rozó de nuevo, despertando memorias imprecisas, quizá de días tormentosos o de momentos en los que el gris del cielo se confabulaba con el frío para calar la esperanza. El sol, aún débil, intentaba despegar la niebla, sin éxito total, dejando que el puerto se mantuviera envuelto en ese manto de incertidumbre brumosa. La calma, o mejor dicho, su falsedad, se sostenía sobre la delgada línea que separaba la quietud de la tormenta brotante. Volviste lentamente al centro del bote, sintiendo el vaivén monótono balancear tu cuerpo como una cuna pesada. Las redes te recibieron como viejas compañeras de batalla. Con movimientos lentos y cuidadosos, rescataste un pliegue húmedo que se resistía a ceder y lo acomodaste a tu alrededor. Los dedos recorrieron una vez más cada nudo, las texturas ásperas e inertes que parecían cobrar vida bajo la luz vacilante. Esa repetición se convirtió en un acto casi meditativo, una manera de contener la inquietud y rendir un tributo silencioso a la espera infinita. Las horas parecían haberse dilatado sin aviso, y el rumor del motor
A lo lejos volvió a hacerse presente, creciente, como un latido que se impone en el silencio. Pero ahora había algo diferente en aquella vibración, un matiz oscuro, rotundo, que la levedad del día no podía ocultar. El sonido parecía filtrarse a través del aire pesado y, aunque lejano, su intensidad se sentía en la piel, el borde de lo inevitable que rozaba la realidad con dedos firmes y gélidos. Decidiste avanzar hacia el muelle con pasos lentos y calculados, buscando conservar el control a cada instante. La madera bajo tus pies respondió con su habitual crujido seco, un pulso que reverberaba en el silencio y se mezclaba con el soplo del viento que recorría el puerto. Habitaste cada sonido, cada sombra, respirando la mezcla palpable de humedad salina, óleo viejo y tierra mojada. Tu cuerpo parecía colapsar entre el peso de la fatiga y la tensión acumulada durante años en aquella frontera entre incertidumbre y supervivencia. Al llegar al borde del muelle, te detuviste un momento, dejando que el aire frío raspase tu rostro y desprendiera cada pensamiento. El brillo oscilante apareció de nuevo, más intenso y cercano, bañando el agua con reflejos que jugaban entre la realidad y la fantasía. La luz parecía llamarte, una invitación que se extendía más allá del entendimiento, como un compás quebrado que marcaba un nuevo ritmo en la coreografía eterna del día. El suelo húmedo vibró ligeramente bajo un nuevo golpe metálico, un sonido seco y breve que trascendió el silencio con un eco grave. Aquella nota resonó en tus entrañas, sacudiéndote de la quietud y obligándote a tomar conciencia del límite que se aproximaba. En ese instante, la luz dejó de titilar para brillar con un filo cortante, un destello que quemó la penumbra por una fracción de segundo y reveló, al filo de la visión, una sombra indefinida que emergía del olvido. Tu cuerpo, tensado y preparado, supo sin palabras que el equilibrio se había roto. En el vaivén sutil del mundo detenido, tu mirada y el brillo distante se enredaron en un pacto. Tácito, sabías que justo ahora la espera había llegado a su fin. El umbral invisible se abría frente a ti, desafiando todo aquello que habías atesorado hasta entonces. Y mientras el frío se hacía más punzante, el brillo se convirtió en un faro silencioso, convocando la llegada de un futuro que hasta ese momento solo había sido un susurro en la bruma. Por un instante que pareció eterno, quedaste allí, anclado entre la niebla y la luz, pues entendías, con una certeza que helaba la sangre, que aquello que estaba por cruzar esa frontera no sería perdonable ni olvidable. El cambio había comenzado a rasgar su camino hacia ti. El reflejo del brillo en el horizonte se había convertido en una sombra viva que palpitaba con un ritmo propio, una llama prendida con la delicadeza de quien no desea delatarse. Permaneciste inmóvil al borde del muelle, con la piel erizada por el frío que calaba hasta el centro de cada hueso, consciente de la densidad del aire y de la quietud que se expandía como una ola contenida. Delicado, casi como un suspiro, el bote se mecía bajo tus manos, la madera resbalando húmeda y áspera en los dedos que buscaban una y otra vez el alivio discreto de las redes. Cada nudo parecía ser un ancla para no hundirte en la espera. La neblina, que se deshilachaba lentamente por los bordes del puerto,
dejaba al descubierto fragmentos del paisaje, un escenario sostenido en una paleta de grises y azules que se abría como un párpado cansado ante el tímido avance del sol. La mezcla de aromas, salitre, madera mojada, aceite viejo y ese ligero tono metálico que no terminaba de definirse, se colaba en tus pulmones, ejercitando un viejo ritual de resistencia y atención que ya formaba parte de tu cuerpo. No eras un intruso en este mundo, aunque la sombra en el horizonte prometía que pronto todo cambiaría. Con movimientos tan lentos que parecían disuadir al paso del tiempo, te separaste del punto donde el bote apenas rozaba las tablas. El crujido de tus botas sobre la madera fue breve, pero suficiente para marcar la presencia de una realidad que se negaba a ser ignorada. La humedad impregnaba cada fibra de tu ropa, el frío erizaba cada centímetro de piel expuesta, y aún así, tus dedos rozaban los bordes ásperos de las redes con la delicadeza de quien teme romper un silencio sagrado. Te detenías en cada nudo, apretabas suavemente como para extraer de ellos la certeza que aún no había llegado. Mientras te movías lentamente hacia la orilla, tus ojos rastreaban el horizonte donde la luz danzaba. El brillo parecía llamar con una insistencia silenciosa, un ademán sutil que perturbaba la monotonía eterna del mar y la bruma. A cada vaivén del bote, sentías que el pulso de esa luz se sincronizaba con el tuyo, una hermandad silenciosa entre lo tangible y lo inaccesible. El viento, frío y cargado, movía el aire con movimientos mínimos que parecían hablar en un idioma antiguo y oculto. Tu cuerpo respondía con una tensión contenida, apenas perceptible en el leve encorvar de los hombros y el apretón furtivo de los puños. Sabías que cada sonido, el crujido del muelle bajo tus pies, el susurro del oleaje, el aleteo lejano de una gaviota solitaria, se cargaba con una nueva importancia, como si las cosas más pequeñas se convirtieran en portales hacia lo inevitable. Cerraste los ojos por un momento, dejando que el frío y el olor a mar se entrelazaran con un cosquilleo en la nuca. Esa sensación antigua que une miedo y anticipación. La red volvió a tus manos. Su peso húmedo y sus texturas familiares te anclaban a una realidad tangible, pero a la vez precaria. Deslizaste los dedos nuevamente, una danza rítmica y pausada que parecía ralentizar el flujo del tiempo. Poco a poco, la presión sobre tu pecho fluctuaba entre la calma y la inquietud. Un vaivén de emociones sutiles que no encontraban palabra ni pausa. Te permitiste un suspiro lento, un respiro apenas audible que arrastró un poco del peso invisible que te envolvía. Al contemplar de nuevo el brillo, viste cómo la luz comenzaba a moverse con una cadencia más decidida, difuminando los contornos entre el agua y el aire. Ahora ya un resplandor que reclamaba su presencia. La neblina cedía, exponiendo con lentitud el escenario de un puerto que parecía contener la respiración, sumido en una quietud expectante. Encontraste un refugio efímero en la calidez tenue del sol recién asomado, un contrapeso delicado en medio del frío acerado que te envolvía. El motor distante, que había rugido como una amenaza para luego apagarse en ecos, volvió a sonar con un matiz más oscuro, una vibración que cruzó la atmósfera y se impregnó en tu piel. El zumbido, ahora una presencia más firme, parecía arrastrar consigo la promesa de un desenlace inminente. Sensible a cada cambio,
Ajustaste las manos sobre la madera del timón, palpando su rugosidad mojada. El tacto antiguo te recordaba las horas interminables, las batallas sin ruido y los días donde la rutina era el escudo más cercano. Un golpe seco y metálico reverberó desde algún rincón del puerto, un sonido corto, pero cargado con la fuerza silenciosa que rompe la monotonía como una grieta en el cristal. La vibración se extendió a través de las tablas, aumentando la tensión que ya se anudaba en tus músculos. Paraste por un instante, con el cuerpo rígido y los ojos fijados sin parpadear en el fulgor que se proyectaba sobre la superficie del agua. La luz explotó en un pequeño destello, un fulgor breve y cortante que iluminó un instante suspendido, un punto donde el tiempo parecía extenso y vacío a la vez. Tus pulmones se llenaron de aire frío y salado, un aliento profundo que buscaba contener la tormenta que comenzaba a despertarse en tu interior. Sensación cruda y absoluta, como el choque entre un susurro lejano y un grito contenido, un espacio en blanco entre el ser y el devenir. El brillante pulso que marcaba ese borde invisible entre el mundo que conocías y lo que esperaba tras la bruma se intensificó, y en ese momento supiste que la puerta se había abierto. Cada una de tus células vibró con la certeza helada de que el cambio había cruzado el umbral. Un rugido contenido que apenas rompía la calma antes de la caída definitiva. Mientras la sombra del pasado comenzaba a disolverse en la luz creciente, un sonido cercano emergió de la nada, un murmullo profundo, un llamado que no admitía retrasos ni dudas. Tu cuerpo se tensó, la quietud se rompió con la sutil violencia de una promesa concretada. Y entonces, en medio de esa mezcla de luz y sombra, comprendiste que lo que venía no podía ya ser evitado. La luz no había sido un simple destello, sino la primera señal de un horizonte que se extendía más allá de la niebla y el tiempo detenido. Con el aliento contenido y la piel erizada, diste un paso más hacia adelante, hacia ese nuevo rumbo que la historia había comenzado a trazar sin aviso. El muelle, el bote, el aire salino y el olor a aceite viejo se fundieron en un solo instante congelado. El brillo se desplegó ante ti, invitándote a cruzar la frontera que lleva al siguiente capítulo. Y sin poder apartar la mirada, supiste que la espera había terminado. El futuro estaba allí, aguardando que tu paso lo cruzara, irrebatible y profundo. El resplandor, ahora más tenue, se desvanecía lentamente en la niebla dispersa, como un suspiro que se aleja después de un largo silencio. Permaneciste inmóvil, los ojos fijos en el lugar donde la luz y la sombra se habían entrelazado apenas un instante antes, esa frontera difusa entre el pasado paciente y un futuro apenas insinuado. El aire húmedo seguía colándose bajo tu ropa, frío y salado, acariciando la piel con la delicadeza persistente de quien sabe que todo, finalmente, debe pasar. El barco, ese viejo cuerpo amarrado a la vida con cadenas invisibles, se balanceaba suavemente en su letargo habitual. Tus dedos, tras soltar las redes por última vez, descansaban ya sin la tensión de la espera, rozando apenas el borde áspero de la madera, como despidiéndose de un viejo amigo. El murmullo lejano del motor, que horas atrás parecía amenazante, menguaba paulatinamente, disolviéndose en la vastedad del océano y llevándose consigo toda la incertidumbre acumulada.
Miraste a tu alrededor, más atento a las pequeñas señales del mundo cotidiano, que por más arduo que fuera, seguía su curso implacable. El aroma a mar, a algas rancias y aceite viejo, se había mezclado gradualmente con esa brisa fresca que anuncia una tregua, una pausa después de la tormenta invisible. La madera bajo tus pies crujía con la familiaridad de siempre, un testigo silente de aquellos días que ya comenzaban a formar parte del recuerdo. El horizonte, ahora despejado, difuminaba la línea entre el cielo y el mar con tonos cálidos que el sol extendía con suavidad en su itinerario imparable. La neblina, cómplice de sutiles secretos, se retiraba poco a poco, dejando al descubierto las siluetas calmadas de los botes dormidos, las cuerdas colgando como membranas de un tiempo detenido y las redes reposando, cargadas de historias y desvelos ya concluidos. A lo lejos, una gaviota rompió el silencio con un canto breve y solitario. Su vuelo, pausado y sereno, parecía trazar una línea invisible que unía tus pensamientos y las promesas aún no pronunciadas. Respiraste hondo, llenando tus pulmones con ese aire cargado de sal y esperanza, sintiendo como cada inspiración se mezclaba con la exhalación lenta de un cuerpo que ya no estaba atrapado en la tensión constante. El recuerdo de la ansiedad y el temor, tan presentes en las primeras luces de aquella mañana, se disolvía en la serenidad que sólo la aceptación trae consigo. No hubo batallas dramáticas ni revelaciones inesperadas, sólo el reconocimiento pausado de que la vida, en toda su complejidad, continúa entretejida con la fragilidad y la paciencia, con la espera y la llegada, con la incertidumbre y la calma. Tus manos buscaron otra vez las redes, acariciando la áspera trama una última vez antes de plegarlas con cuidado. Un gesto tan sencillo que encerraba el peso de tantas jornadas marcadas por la resistencia. La textura rugosa bajo tus dedos era más que un tacto, era la memoria viva que habías tejido con cada jornada, un vínculo tangible entre el ayer y el ahora, entre la lucha silenciosa y la aceptación serena. El sol ascendía firme, pero amable, bañando la escena con una luz dorada que parecía prometer otros comienzos. La bruma ya apenas quedaba en pequeños vestigios, como si el puerto quisiera renovar su alma antes de un nuevo ciclo. La humedad que persistía sobre la madera y el aire era un susurro del mar, una melodía que acogía y protegía, que invitaba a dejar atrás el peso de la incertidumbre y abrazar la calma profunda. Poco a poco te apartaste del muelle, dejando que el equilibrio natural de la mañana te guiara a dar pasos lentos, libres de la tensión que antes apretaba tu pecho. La madera crujió suave con cada pisada, una canción conocida que se deslizaba entre el viento y el silencio. La última bocanada de aquel aire salado llenó tu cuerpo de un abrazo invisible, y en ese instante cerraste los ojos para permitirte un suspiro liberador, una entrega suave al tiempo que fluía sin prisa. Era el cierre silencioso de una historia que no necesitaba palabras grandilocuentes. Era la culminación de un ciclo de lucha y espera, tejida con paciencia y humildad, donde cada instante reverberaba con el eco de lo vivido y lo aprendido. El puerto, el mar y tú mismo parecían haberse pausado en un abrazo cómplice, una tregua sagrada, donde la luz y la sombra encontraban su justa medida. Al abrir los ojos,
sentiste la piel caliente, no por el sol, sino por esa sensación de plenitud que llega cuando uno se aligera de cargas invisibles. El puerto siguió respirando con la cadencia vieja y profunda de las olas, mientras el barco y las redes descansaban plácidos, partícipes silenciosos de aquel final. Y en ese lugar, entre la ausencia y la memoria, la rutina volvió a dibujar sus líneas suaves, sin prisas ni urgencias. Puesto que la espera había cedido ante la aceptación, el futuro se desplegaba inevitable, sereno y amplio, ante ti. Un camino sin certezas absolutas, pero acompañado de la melodía establecida por tus pasos, por el vaivén tranquilo del bote y por la fragancia eterna del mar. Sin énfasis dramáticos, sin explosiones ni epifanías, solo el susurro dulce de la continuidad, la promesa contenida en cada respiración que sigue y en cada amanecer que renace. Y mientras el sol avanzaba, dorando suavemente la superficie, tú caminaste al compás sereno del puerto, con la piel marcada por la sal y una certeza nueva e invisible, que el término no es más que otro principio envuelto en calma. La historia se cerraba con ese mismo latido suave que había guiado cada fragmento, dejando en el aura un eco dulce y sonífero. La noche vendría, silenciosa y protectora, llevando consigo el descanso merecido de un alma que finalmente había aprendido a esperar.